Ministériu Defeza ho Governadór Lembang Ketahanan Nasionál Repúblika Indonézia diskute kooperasaun área defeza no seguransa. Dia hirak-ne'e hato'o husi Ministru Defeza Donaciano Gomes Pedro Klamar Foik ba jornalista sira iha Kuartél Jerál Fatuhada, kuarta ne'e. Nia dehan ohin hasoru malu ho Governadór Lemhanas, tanba Lemhanas ne'e hanesan instituisaun ne'ebé mak prestijiozu tebes iha Indonézia no mós iha mundu. Nia hateten iha formasaun ne'e importante atu dezenvolve Lemhanas, hanorin oinsá mak bele konvive líder ida iha sosiedade iha Estadu nasaun ida nian. Nia haktuir tinan 24 ba kotuk buat barak mak akontese. Ida-ne'e tau hanesan memória pasadu hodi hanoin nafatin ba oin, konstrui futuru ne'ebé seguru ba iha Timor-Leste. É muito importante ke ita ohin ita hasoru malu ho Governadór Lemhanas ne'e, instituisaun ne'ebé muito prestijiadu iha Indonézia, iha rejiaun, i nune'e mós iha mundu. Mas ohin, señór Governadór hatete katak ha'u servisu ho tan sira-sira, ami halo parte iha estudus, ami formasaun ba Institutu Reziliénsia Nasionál Lemhanas Indonézia nian. Saida mak ohin señór Governadór ko'alia ne'e muito importante, tanba instituisaun ida ke bele fó formasaun, nune'e mós halo peskiza ba dezenvolvimentu rai ida nian, liuliu ba iha desizores sira, ba ukun-na'in sira ne'ebé maka iha autoridade para atu bele orienta nasaun ida nia destinu. Iha formasaun ida-ne'e muito importante, porque iha formasaun ne'ebé maka dezenvolve iha Lemhanas, hanorin oinsá mak bele konvive hanesan líder ida ho sosiedade i Estadu nasaun nia laran. I servisu ne'ebé mak mais konkretu ne'ebé maka sei halo iha kuadru da kooperasaun, maka sei Lemhanas halo fó apoiu tomak ne'ebé maka fó ba Institutu Defeza Nasionál para atu bele promove kursu de alta diresaun ba iha ita-nia potensiál kandidatu sira. Iha fatin hanesan, Governadór Lemhanas Repúblika Indonézia, Andi Widjajanto hateten, enkontru ho Ministru Defeza ne'e ko'alia asuntu rua. Nia dehan sira mós diskute oinsá halo kooperasaun entre Indonézia ho Timor-Leste iha área defeza. Primeiru mak entre Lemhanas ho IDN iha Timor-Leste ne'ebé mak tutela iha Ministériu Defeza. Ini kami dari Lemhanas kembali diterima oleh Kementerian, merasa terhormat. Siang ini diterima langsung oleh Bapak Menteri Pertahanan yang juga alumni Lemhanas karena mengikuti pendidikan di Lemhanas. Kami membicarakan dua hal. Yang pertama, tadi Bapak Menteri Pertahanan memaparkan dengan rinci Kementerian Pertahanan rencana-rencana untuk pengembangan kekuatan pertahanan Timor Leste ke depan, serta dinamika lingkungan strategis, geopolitik, ancaman yang harus diantisipasi oleh Timor Leste. Penjelasan ini menjadi penting bagi kami di Lemhanas. Kami ini akan meningkatkan pemahaman kami tentang Timor Leste, dan dari situ confidence building measure, rasa saling percaya antar kedua negara bisa meningkat dan sama-sama memahami bagaimana strategi dan pertahanan akan dikembangkan ke depan. Maria Tavares, STL News.